Kawéntenan pasraman anak ring banjar wiadin désa wantah genah nglestariang seni budaya Bali sané dahat mabuat kawéntenanipun. Pasraman anak-anak taler pinaka genah nincapang pangweruhan saha rasa tresna majeng seni budaya Bali. Parindikan punika kabaosang tokoh masyarakat sanes pisanan pinaka anggota DPRD Badung Made Ponda Wirawan. Manutnyane, kawéntenan pasraman anak ring banjar wiadin désa wantah pinaka pangupaya sané dahat becik. Pasraman puniki jagi nincapang pangweruhan saha rasa tresna majeng seni budaya Bali, sapisanan ngluputang pawesana kaon sangkaning pangrejeg globalisasi. Ponda Wirawan ngelingang pemerintahan désa, dinas, wiadin adat, masikian nyokong kawéntenan pasraman. Napi malih dana désa taler ageng sajeroning pangelolaan pemerintahan dinas ring désa. Memproteksi daripada anak-anak kami untuk mengupgrade daripada mental mereka, pemikiran mereka tentang kecintaan mereka terhadap adat, agama, budaya, dan seni. Bahwa mereka memiliki sebuah budaya yang sangat-sangat adiluhung yang mereka harus kenal dari sejak dini. Nah, ini sebuah proses yang kami lakukan secara nyata. Bagaimana kami melindungi anak-anak kami dari pengaruh globalisasi yang notabene-nya tidak semuanya buruk, tetapi kita harus menyeimbangkan daripada anak-anak kita terhadap yang namanya pengenalan seni, agama, adat, dan budaya sejak dini. Made Ponda Wirawan ngwewehin pasraman anak mangda kadagingin praktek langsung sakadi makarya sarana upakara, tetabuhan wiadin sesolahan Bali. Malarapan antuk punika, seni budaya Bali sane dahat mautama majanten prasida rajeg kantos ring kapungkur wekas. Sufiatna, Bali TV.